صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ووفقنا واهدنا إلى صراطك المستقيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عن كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدهرين. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. وقال الإمام أحمد بن محمد: لا تتقرب لا تترقب فروق الأخيار فإن ذلك يقطعك عن وجود المراقبة فيما هو مقيمك فيه. Kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita kembali dikumpulkan Allah di tempat yang sangat berkah dan penuh rahmat dari Allah ini. Mudah-mudahan dengan harapan dan doa kita selalu kepada Allah, kita selalu dikumpulkan Allah dalam kebaikan dan taqwa sampai akhir hidup kita. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam selalu kita ucapkan, kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, tabi'in ila yaumil qiyamah. Kamis yang telah lalu, Al-Imam Ahmad bin Muhammad sedang menjelaskan, ujar sidin, bahwasanya nafas yang Allah berikan, nikmat yang sangat besar yang Allah berikan terhadap kita, yaitu keluar masuknya nafas, masuk dan keluarnya nafas kita ini. Jadi ujar sidin, nafas yang keluar masuk ini adalah kehidupan kita. Maka oleh sebab itu, nafas yang keluar masuk ini sangat berharga dan mahal sekali harganya. Maka oleh sebab itu ujar sidin, gunakan sebaik-baiknya nafas yang sudah dijatahkan oleh Allah lawan kita, nafas yang sudah ditentukan oleh Allah jumlahnya berapa kali nafas keluar masuk pada diri kita ini sudah dijatahkan oleh Allah. Maka ujar sidin, gunakan dengan sebaik-baiknya. Jangan sampai nafas itu keluar hampa, dalam arti kadada nang dibaca. Nah, lalu ujar sidin, supaya nafas itu berharga di sisi Allah, ketika nafas itu masuk, maka masuknya itu adalah ruh, keluarnya adalah Allah. Allah, Allah, Allah. Setelah kita mati meninggal dunia, maka terbukalah keberuntungan dan manfaat yang sangat besar bagi orang yang menjaga, memelihara nafasnya itu. Jadi nafas kita yang keluar ini nikmat yang sangat besar, di mana nikmatnya selain daripada sumber kehidupan sehingga kita bisa hidup, nikmatnya itu Allah berikan kita nafas, kita kawal. Ketika masuk ruh, ketika keluar Allah. Nah, orang yang seperti itu yang luar biasa. Itu yang nikmat yang sangat luar biasa. Dia diberi kenikmatan nafas keluar masuk dan dia mampu menggunakannya itu dengan mengamalkan Allah.
keluar masuk. Ya sekurang-kurangnya lamun makam nang kaya kita nih makam orang awam kada kawapan kaya bubuhannya itu nang dikisahkan di kitab sini. Jadi selama 24 jam 24.000 napas nang keluar masuk 24.000. Isinya Allah. Jadi tiap detik itu berisi terus, keluar Allah, masuk 24 jam. Ya sekurang-kurangnya kita dalam sehari semalaman tuh ada kayak itu kamarian mengatakan memeriksa Allah atau hendak kuringka sambil bernapas Allah sampai kuring. Kada kawa di siang hari sibuknya luar biasa hendak kuring barang. Nah kemudian ujar sidin la tataraqab furuqal aghyar fa inna dzalika yaqta'uka an wujudil muraqabah fima huwa muqimuka fi. Janganlah engkau menunggu akan lapangnya hati dari hal-hal keadaan yang mengganggunya itu hati. Maka bahwasanya yang demikian itu menunggu itu bisa memutuskan dia akan engkau daripada adanya muraqabah baginya Allah pada sesuatu yang Allah menempatkan engkau pada sesuatu itu. Nah di sini Al Imam Ahmad bin Muhammad Sidin menjelaskan, yaitu seseorang yang dia itu sibuk luar biasa dengan pekerjaan dunia. Dia sibuk dengan bermacam-macam gawian-gawian dunia. Nah kemudian kesibukan itu kada mengganggu daripada muraqabah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, apabila kesibukan itu mengganggu muraqabahnya kepada Allah, lalu inya berucap, aku kaina aja dulu muraqabah. Apabila gawianku habis, hanyar aku muraqabah. Apabila kesibukanku habis, hanyar aku muraqabah. Apabila aku sudah sugih, hanyar aku muraqabah. Maka orang yang berucap seperti itu ujar sidin, itu orang sudah memutuskan muraqabah, menunggu lapang hanyar muraqabah, tentulah hidup. Nah semestinya ujar sidin, bagaimanapun sibuknya kita, bagaimanapun banyaknya gawian kita, maka jangan menunggu kaina muraqabah ini. Jangan menunggu kaina. Karena apabila kita menunggu kaina, sibuk kita kan ada berlebihan. Jarang orang nangkawa ambil sibuk. Orang berumah 50 kurungan bisa hendak menambah pulang. Rumah baru dibaiki, rumah dibaiki pulang, nak nukar mobil pulang. Mobil sudah tukar, nah macam-macam, sehingga kesibukan itu ada menyebabkan habis, malah bebangan, malah bertambah-tambah. Ada pang di antara manusia, nang mereka itu diberikan taufik dan hidayah oleh Allah, ketika dia sudah berumur 40 tahun, stop masalah dunia. Ada itu, cuma jarang terjadi. Ada juga orang yang 40 tahun masih mencari dunia, tapi diniatakannya sebagiannya untuk membantu agama Allah. Ada juga yang seperti itu. Nah cuma menghendak menuruti kelakuan bubuhan wali-wali Allah, ya seperti itu. Mereka kadang menunggu waktu sibuk, dan bahkan kesibukan itu mereka putus, sehingga mereka hanya khusus dan terfokus kepada ibadah kepada Allah. Nah itu alih dicari. Nah jadi sulit orang yang sibuk dengan dunia, hatinya penuh dengan dunia, sulit untuk muraqabah.
'abdan fi sababin minal asbab. Apabila menempatkan Allah akan seorang hamba pada satu sebab daripada beberapa sebab, Allah menempatkan seseorang itu satu keadaan daripada satu keadaan, satu sebab daripada satu sebab. Diulahkan Tuhan orang ini sebab. Apa sebabnya? Dia itu berduit. Jalannya ada nang berumah, ada nang berdagang. Itu sebab, itu hal keadaan. Jadi Allah itu menempatkan seseorang itu pada sebab keadaan, pekerjaan, macam-macam pekerjaannya. Allah mulahkan mungkin ratusan pekerjaan di dunia ini, masing-masing apa nang kehobiannya. Jadi pekerjaan dunia ini kada sedikit, banyak, mungkin ribuan Allah mulahkan cabang-cabang pekerjaan itu. Kita akan menghitungi. Nah, ada di antara hamba ini diulahkan Tuhan satu pekerjaan atau dua pekerjaan. Misalnya orang ini berdagang sambil berumah, nah dua pekerjaannya itu. Nah, ketika dia itu Allah tempatkan di tempat itu, dia bisa melaksanakan ibadah, jalan ibadah, sembahyang dilaksanakan, puasa bulan Ramadan tetap, walaupun di dalam pekerjaan. Apabila ada orang puasa bulan Ramadan kada puasa, nah itu nafsu hajainya kalah dapat nafsu. Kenapa? Karena sesibuk apapun pekerjaan kawan diatur supaya puasa, kawan diatur, sung-sungi turun, sikapi naik, kawannya diatur. Apabila mengamalkan nafsu, ya non bisa kada puasa. Lalu dicari alasan ini macam-macam, apa aja musim gawian bulan puasa. Nah itu syaitan aja, itu nafsu aja. Nah apabila orang itu beriman, dia akan terpanggil dengan ayat Allah, kawa diulahkannya jalan. Nah, sehingga kawa puasa itu. Lamun kada kawa juga asal ngalih bang. Mun ada juga dasar kada kawa, berniat dari mengkotor. Tentang sembahyang apa, sembahyang bulan Ramadan. Jadi berapa orang terutang. Nah jadi orang yang sibuk, kemudian dia ini masih kawa ibadah, sembahyang kawa, puasa kawa, duduk di majelis taklim kawa. Nah itu panglah hidup kita ini, sembahyang, perintah Tuhan kita kerjakan, nuntut ilmu kawan. Itu jangan kita cari hidup nih, kada usah nang banyak-banyak. Mun hendak selamat, perintah Allah dikerjakan, duduk di majelis taklim, sawat. Kada usah banyak-banyak. Nah sudah itu dilaksanakannya. Nah cuma ketika melaksanakan itu sambil begawi macam-macam. Nah pada saat itu dia kata tahu muraqabah karena sibuk tadi. Cuma ketika sibuknya masih kawa berbuat ibadah. Cuma ketika itu dia kata kawa muraqabah. Lalu inya berucap, mun aku sambil muraqabah jadinya asal ngalih banar nah kaina jin, kaina aja gini. Apabila kesibukanku sudah tuntung, habis sudah gawian kaina suki, aku hanya aku beristilah muraqabah. Nah ini aja sidin orang yang memutuskan muraqabah, menunggu-nunggu kaina sama betul-betul. Kaina gindalu jangan betul kaina pas mati. Kaina dulu untuk ilmu nulis dan pas mati. Kita ini berisi ibadah ada banyak usaha menyerapku. Supaya mengimbangi dosa kita, supaya dosa kita banyak, pahala kita banyak juga, duduk di majelis ilmu, kenal benar pahalanya, supaya menyimbangi dosa yang kita lakukan. Aku jangan mencontan aja, kita nerai kada merasa dosa, mencontan sudah jauh dosa.
buruk sangka lawan Tuhan, berdosa kalau lah hujan harus saja, berdosa kita, apalagi sawat ucap di muntung. Hati asa sangkal sedikit, berdosa deh, sangkal hati. Orang misalnya bermasak lah, kada ingat, lalu hangit sedikit, sangkal hati sedikit, berdosa deh. Sangkal hati kada ridho artinya dan takdir Allah tadi. Jadi kita ini banyak benar bisi dosa sudahnya, dosa nang mata, telinga, mumpungnya berarti orang. Nah sudahnya itu, nah supaya imbangi, jangan sampai tak banyak dosa daripada pahala. Jalannya diulahkan oleh Nabi kita, duduk di majelis ilmu, biar ada paham. Paham itu Allah yang memberi paham. Yang nih hadir di sini kada paham nih, cuma datang ke rumah kada paham lagi. Katanya masalah itu. Nang disuruh itu duduk di majelis ilmu, paham itu Allah nang memberi taufik dan hidayah. Kau mengamalkan itu Allah memberi taufik dan hidayah. Tugas kita duduk, kalau duduk yang duduk samanya, sama-sama belajar lawan pengarang kita. Kalau sekadar membacakan karangan sidin, karena harus ada yang membacakan, ada yang mendengarkan. Pas ulun tak pilih membacakannya, jadi membacakan aja lah itu, sama-sama belajar lawan sidin juga ulun. Nang mengamalkan dakwah siapa? Ya sidin. Kita sekadar tahu sidin itu hebatnya. Nah bermudah-mudahan berkat sidin mendoakan lawan kita di akhir hidup kita kalau mengamalkan, di akhir barang mengkadang wajib mengamalkan di akhir hidup, mudahan dapat berkah sidin. Ada aja harapan masih, apalagi pengarang kitab ini jelas wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelas sudah. Kenapa jadi jelas? Karena diakui dunia. Orang jadi wali itu memang sudah, bahasa kitanya dilantik. Kayak bukan nang bukan pejabat juga, bukan wali itu ada nang tukang lantiknya. Ada sembarangan. Malah hebat lantikannya pada nang bukan nang pejabat ini. Nah jadi ujar sidin, jangan menunggu kaina-kaina, kita usahakan sedikit demi sedikit. Ujar sidin kayak itulah, jangan menunggu kaina aja sidin. Fal wajibu alaihi ay wafihi haqqahu, maka wajib atasnya menyempurnakannya akan haknya. Allahu akbar. Nah jadi bubuhan nang sudah hebat-hebat itu wajib buahnya itu menyempurnakan haknya. Jangannya keluar napas ini, keluar masuk. Apabila keluar Allah masuk, keluar Allah. Maka apabila bubuhannya itu masuk kada keluar kada Allah, berarti 2 detik terhitung berdosa buahnya. Jadi bubuhan wali itu apabila sedetik 2 detik kada ingat keluarnya itu Allah masuknya maka mereka menyatakan mereka itu berdosa lawan Allah. Pun kita ada apa? Sarianan kita keluar masuk pada dabu Allah kada bapaknya kita cuma rugi benar hampa. Padahal umur nafas ini sumber kehidupan kita, dan itu adalah sangat luar biasa mahal harganya. Sawat kada kita isi aja sidin, rugi benar kita, rugi benar. Nah, jadi bubuhannya itu hak, kewajiban mereka mengisi masuk keluar itu Allahu. Di dalam sibuk apapun wajib mereka itu muraqabah kepada Allah. Kita ada apa-apa, ada muraqabah, ada berdosa buhannya, ada muraqabah berdosa buhannya.
wa yalzamu fi'il adab, dan dia selalu terus-menerus padanya beradab. Bubuhan wali terus beradab. Keluar napas itu terus beradab. Di mana adabnya? Ya hu Allah, hu Allah, hu Allah. Apabila lupa ada beradab dalam Tuhan. Allahu Akbar. Jadi kita nih nangkal keluar masuk nih kada ingat lawan Tuhan, hu Allah, hu Allah. Kada beradab kita masih lawan Allah. Karena itu hak kewajiban kita. Cuma ada berdosa, banglah ada berdosa tuh. Cuma sangat dianjurkan supaya napas nang keluar ini berharga jadinya. Bejatah dan napas kene bejatah. Mungkin kayak ulun misalnya mungkin misalnya diberi jatah Tuhan napas misalnya 1 triliun kali. Berkurang terus tiap hari. Kurang. Sampai hitungannya 1 triliun napas, kada kau bertambah lagi 1 triliun 1 napas. Apalagi 2. Apabila pas dah masuk 1 triliun, kada kau keluar lagi. Nanti yang sudah. Bejatah sudah. Jadi berataan kita ini sudah ada jatahnya napas yang keluar itu. Apabila jatahnya sampai habis sudah. Ya nang kita takajud berarti. Kenapa jadi takajud? Kita kada tahu jatah napas kita ini kada tahu. Dikira masih sehat siga pas mati. Lalu takajudan naik kita. Kenapa jadi takajud? Itu rahasia Allah. Jadi ngarang rahasia itu membuat kita takajud. Jadi ujar sidin wa yalzamu bihil adab, dan lazim terus-menerus seseorang wali-wali Allah Ta'ala itu mereka beradab di sisi Allah dengan menjaga muraqabah tadi. Wala yataraqab waqtan saniyan yakunu fihi faridan minhu, dan janganlah dia menunggu akan waktu yang kedua sehingga jadilah padanya kosong, lapang, hampa, kada bermanfaat. Kalau kita misalnya bernapas, oh Allah, kaina gini dahulunya, nang waktu nang kaina pulang, nang waktu nang akan datang hanya jangan disidin. Mun kawa waktu ini juga harus Allah. Waktu ini juga muraqabah, jangan menunggu waktu yang kedua. Jam 11, jangan menunggu jam 12. Kalau mati di sini, kalau salat muraqabah, ngabuhan wali kayak itulah ya Allah, luar biasa. Sangat menjaga dan memelihara tentang keadaan diri, perbuatan, pekerjaan, dan ucapan mereka itu. Jadi orang muraqabah itu mereka menjaga perkataan, perbuatan, dijaga orang muraqabah. Nah lalu kayak apa supaya kita nih kawan muraqabah? Lalu ujar para ulama supaya kita ini kawan muraqabah, kada lain kita ini berisi keyakinan dengan pengetahuan yang yakin, mengetahui tentang sifat-sifat Allah. Apabila yakin jujur dengan sifat Allah itu, maka hasillah muraqabah. Selama sifat itu kada jujur keyakinan kita, maka seseorang tidak akan bisa muraqabah itu. Kenapa jadi kita kada bisa muraqabah? Karena kita kurang keyakinan tentang sifat-sifat Allah. Kenapa jadi kita kurang tentang keyakinan sifat-sifat Allah? Kita kada pun belajar masalah sifat-sifat Allah Ta'ala itu. Ngalih benarnya muraqabah itu. Kenapa jadi ngalih? Iya kita kada hakun juga. Apabila orang hakun nyaman, apabila nya kada hakun ia ngalih. Orang belajar bahasa Inggris kada hobi dan mau bisa. Belajar bahasa Arab kada
ada mau bisa. Nang mau bisa itu katuju cinta itu mau jadi. Aku coba tuju bener aja belajar matematika. Nah itu mau dapat toh. Aku katuju bener belajar bahasa Inggris, tiap hari dibacainya, tiap hari dihafalinya. Aku katuju bener ceramah. Iya nang bisa baca ramah toh. Alat baca ramah. Di hadis dihafalinya tiap hari gitu ya, dibacanya diulang-ulangnya, hafal 40 hadis. Ya nang harap baca ramah. Nanya cinta tadi. Nah, jadi pokok intinya muraqabah ini tidak lain adalah di bidang ilmu tauhid itu. Apabila tauhidnya mantap, muraqabah itu mudah. Kita ambil contoh sifat Tuhan dua, sama, mendengar. Nah, orang yang yakin benar Allah Ta'ala itu mendengar, pasti inya kada wani bepandir nang pandiran nang kada bermanfaat. Kenapa? Karena didengar Allah, karena diketahui oleh Allah. Lalu inya menjaga pendengaran tadi supaya nang didengar tadi bermanfaat. Inya yakin Allah bersifat sama, Allah mendengar, bujur keyakinannya di situ nah. Merasa benar Tuhan itu mendengar. Jangankan perkataan kita, nang di dalam hati kita jaga ketahuan Allah. Lalu inya itu bepandir apa mendengar, dijaganya benar pendengaran. Basar melihat. Apabila yakin bujur-bujur Allah Ta'ala itu melihat, hati-hatinya perbuatannya. Kada sembarangan berbuat. Kenapa? Allah melihat. Lamun manusia bisa terlindung, otak-otaknya lawan sidin. Sidin melihat ada di hadapan, sidin hilang, bahaya. Tapi kalau merasa Allah nang melihat, maka perbuatan yang baik-baiknya aja nang diperbuatnya. Iya nang kita bisa membuang-buang waktu. Kenapa? Karena kita kadang muraqabah. Karena kita kadang merasa Allah melihat. Lalu waktu ini banyak terbuang. Kadang merasa Tuhan itu mengintai terus. Muraqabah itu artinya pengerasaan Allah itu selalu mengintai. Muraqabah. Pengerasaan Allah Ta'ala itu selalu mengitihi lawan kita, mengintai, mengitihi terus. Itu ngaran muraqabah, dekat. Raqib, raqabah yuraqib, raqabah yuraqib. Asa diintai Tuhan terus. Lalu kada wani berbuat nang kada bagus. Lalu kada wani mendengar nang kada bagus. Karena kenapa? Karena dilihat dan didengar oleh Allah. Yakin benarnya itu, bujur benar keyakinannya itu, nah hasil muraqabah. Jadi tiap hari itu diperiksanya, hari ini nang pajangan diperbuat apa? Esok nang pajang diperbuat apa? Lalu inya merasakan dilihat di Tuhan. Apa pulang program besok? Kayak semalam juga aja. Namanya subuh beribadah, kaina tuntung ini nang dibaca, bertuntung pulang ke perumahan. Ini. Nah, jadi kaina menjalaninya pengrasaan dilihat Allah. Apabila layau ke lain perbuatannya nih, supaninya kenapa dilihat Tuhan. Isuk apa nih kada ada gawian nah. Isuk anak misalnya main bedong nang bentungan tanah kada berusaha lah, cuma membuang-buang waktu. Nah orang nang muraqabah supan benernya lawan Tuhan kada hakuninya main bedong bentungan. Kenapa? Dilihat Tuhan. Perbuatan kita tadi kada ada hasil, malah membuang-buang waktu dan umur. Pokoknya permainan apa aja, anak berjalan dah kawan, maaf
bergitar. Itu bukan cuma membuang-buang waktu, malah berdosa. Orang bergitar itu kan berdosa di dalam kitab. Di antara alat yang berdosa itu mengetik gitar. Nah itu berdosa. Musik itu umum. Musik itu ada memandangkan makruh hukumnya, karena musik itu macam-macam. Panci dicatok hukumnya juga musik. Terbang dicatok hukumnya juga musik. Gitar, gembus. Nah cuma di dalam kitab itu musik itu secara umum. Nah di antara musik-musik yang banyak ada yang diharamkan. Di antaranya yaitu gitar tadi. Nah kayak apa gitarnya? Nah itu ada ulang tuh, nah kayak bentuk gitarnya yang diharamkan. Nah jadi makanya sampai wahid ini masalah musik ini kada tuntas-tuntasnya. Ada akan boleh, ada yang haram, ada makan makruh, macam-macam ya kayak itu tadi bang keadaannya. Kalau banyakkan kitab tadi sehingga kepastiannya tuh malih. Padahal sebenarnya jelas aja itu jelas. Cuma ngarang banyak manusia tadi macam-macam main. Habar bin habar, si iku madakan kayak ini jadi, si iku madakan kayak ini. Ulun biar cakanya ulun nih ada di TV itulah, ada di TV membahas masalah musik. Kawang sama HP, ulun tak pun juga. Cuma pertanyaan ulun kayak ini, gitar itu apa hukumnya? Bukan musik itu apa hukumnya? Kan nang banyak nih kan betapa musik itu apa hukumnya? Musik itu ada nang membolehkan, ada nang mengharamkan, ada nang memakruhkan. Coba tahu nih, gitar itu nah apa hukumnya? Jelas toh, haramkah, makruhkah, apakah? Jadi ujar guru Bahid, gitar itu hukumnya adalah haram. Cuma gitarnya nang kayak apa? Nah itu kita ada tahu pulang. Itu pulang diperselisihkan. Ada nang gitar nang benar lah ruangnya, ada nang hak nang kulit itu halus lah, macam-macam itu deh. Nah cuma itu anu banget, apa ngarannya dosa tangan kita karena dosa. Artinya mudah nyaman aja tuh anu taubatnya astagfirullah, ampas gitarnya selesai dosanya. Cuma nang takutannya kalau haratan bergitar mati, bener ya? Haratan bergitar pas mati, pas haratan berdosa mati. Untuk bang bergitar asa menyesal, takut bang berdosa, cuma masih kada kawan lagi membuang tak itu nih masih. Minta ampun aja lah Tuhan. Ayo Tuhan ku ampuni aja. Nah macam-macam lain lagi permainan-permainan dunia. Makanya ujar Tuhan sudah dipadahkan di dalam Al-Quran. Kehidupan dunia ini adalah main-main dan sanda gurau. Sudah dipadahkan Tuhan, dunia ini tempat permainan dan sanda gurau. Permainan, orang bermain-main macam-macam, main musik-musikan, bergitar-gitaran, bacatur-caturan, macam-macam itu permainan dunia. Main kalikir, bakalayangan, itu kehidupan dunia. Kenapa jadi diadakan Tuhan itu? Rami dunia, mengkadaka itu kada rami dunia. Ada sebagian manusia yang marami dunia, ada yang kada marami. Apabila rami berataan, kiamat dunia. Apabila kada rami berataan, kiamat juga. Nah, jadi ada yang marami, ada yang kada marami. Sanda gurau dan main-main, permainan sanda gurau, balalawakan dunia dah, rami balalawakan, tertawaan. Nah itu dunia sudah dipadahkan Tuhan dalam Quran seperti itu. Apa hikmahnya? Supaya manusia itu banyak menang lalai. Itu bang hikmahnya. Melalai berataan kiamat. Jadi di antara manusia yang lalai-lalai ada yang memberi peringatan. Lalu kepungsi Tuhan guru di situ. Nah, jadi Tuhan kok adakan di sini guru seiko supaya nang lalai-lalai tadi ada juga ingatnya. Nah, jadi mun lalai berataan binasa. Matian berataan lalai berataan dah. Rami berataan babawian kada lagi. Matian ambuh
Nah, lalu ada hikmahnya Tuhan mengadakan orang alim sehingga orang alim ini berfungsi mengingatkan orang-orang yang lalai tadi. Nah, itu bang hikmahnya tadi. Ayo ulun sekolah pesantren, jangan nyanyian kada ada dudukan di sini. Kenapa ada ulun? Kada ada juga manfaatnya. Nah, supaya ada manfaatnya sekolah tadi, lalu pian mau hadir ke sini. Manfaatnya Tuhan mau ulahkan nih supaya nang kada ingat tuh diberi peringatan sehingga selamat juga akhirnya. Nang kaya haul urus ngumpul di kaulah supaya mengingatkan. Ini tanda kebesaran Allah. Ini bukti wali Allah Ta'ala. Nang mereka itu digerakkan oleh Allah untuk berhadir. Nah, kita nang kada hadir pun sama juga dapat pahala. Anda hadir cuma kada kawan niat sudah. Cuma kada kawan tadi macam-macam kayak ulun kada kawan ulang kenapa isi enak halus. Keadaannya pulang harinya pindah hujanan. Di ulun mentulak ulun ni ke Matapura tulak nih. Anak juga dua ikung, seikung kada bisa berkunjung, seikung makin naik kada bisa lagi. Seikung sudah kada bisa berkunjung, entah harus makin kada bisa berkunjung lagi. Berpulang cuaca pindah hujan julun nih, tulang kainnya julun nih, timbul garing pas mati. Kalau seragul, kainah dulu anak mati, anak hidup juga masih. Siapa anak mati esok angkat tangan. Artinya dapat aja itu pahala bagi orang-orang yang berniat hendak pulang cuma ada kawan. Dan terkadang bisa kenal pahala yang berniat hendak tulak nih. Nang tulak nih kan macam-macam masalah melihat di orang nang bungas, mau bungasnya aja. Nah, nang orang banyak nih pian pangrasa di kampung ini bungas bener-binian sudah. Ada tahu sekali kasih itu banyaknya melihat binian, mau bungasnya pian nang ada sing kijipan mata. Tapi mun niatnya bujur lah, insya Allah niatnya bujur, desa bujur nang mengambil berkah bagus saja. Jadi ulun membuka Facebook itu biarlah orang lebih 3,3 juta manusia yang hadir Allah Akbar. Ya Allah, dikirakan pian 3,3 juta orang yang hadir. Adalah kayak itulah. Sedunia ini adalah nangka itu mengkada qutbul akwan orangnya qutbul akwan berusaha kumpulkan menurut hubungan ulama-ulama besar pangkat sidin itu qutbul akwan. Arti qutbul akwan itu adalah raja segala wali. Itu qutbul akwan, raja segala wali, qutbul akwan. Akwan itu artinya itu lebih lah. Nah, Nurul Mustafa Mala al-Akwan. Akwan itu artinya alam semesta. Akwan, qutbul akwan itu kutubnya seluruh alam semesta. Itu maksudnya qutbul akwan itu. Habib Hanafi ini tahu benar kisah Rasulullah Pak. Luar biasa mendengar sidin itu cakanya kawan. Guru Habib Hanafi itu jangan bawa acara bulanan sini. Mantap benar sih mengisahkan kita berusaha kumpul. Yang sidin disuruh berusaha kumpul, sidin membagi duit 12 miliar lebih. Kesan pakai miskin. 12 miliar lebih adalah orang yang itulah membagi duit. Nah, bagiakan 12 miliar yang pakai miskin dilungi. Sidin yang membagiakan bang diubah berapa? 100 juta. Allahu Akbar. Pamurahnya kan pamurah badan. Ada lagi yang luar biasa nang Habib Hanafi itu sidin menangis toh. Ada lagi. Sidin bilang kalau Allah berusaha kumpul kisah sidin nih. Sidin awas dengan kisah. Awas benar deh, cuma kada sampai waktunya lagi. Sampai waktunya dikisahkan sidin. Bilang kalau Allah berusaha kumpul.
Pas orang Filipina datang juga, utusan sang raja mau datang juga. Jadi tadi dulu orang jadi mendengarkannya. Jadi orang utusan Filipina ini berpanggil lawan muda sekumpul, wahai Pak Kiai, kami utusan daripada sang raja, cakap bahasa kitanya, meminta lawan pian agar pian hakun, artinya hakun mengabulkan hajat kami. Apa hajatnya? Nabiyan sudah kami persiapkan majelis taklim, masjid sudah kami persiapkan, rumah kayak istana sudah lengkap. Majelis taklim sudah disiapkan, rumah sudah disiapkan, kendaraan macam-macam ada siap disiapkan, helikopter ada sudah disiapkan. Kesenian majelis taklim di Filipina. Ada orang Filipina yang menawarkan tawaran yang sangat luar biasa lawan kuso kumpul. Kada taliyo sidin, lamun kita Allahu Akbar lambat menghendaki. Nah itu di sini aku tertangis mendengar, tertangis demi Allah di sini jelas telinga aku mendengar orang yang mengucap itu. Ini kan rumah yang kayak istana disiapkan di sini dan majelis taklim kenal disiapkan, masjidnya lengkap, helikopter ada. Ayo, helikopter berapa harga helikopter itu? Pada kegampangan miliaran sobo. Nah khusus toh. Apa jawaban Sidin yang membuat Habib Hanafi menangis? Apa jawaban Kuso kumpul? Aku Sidin masih sayang dengan martabat. Aku masih sayang dengan martabat. Kayak apa Sidin? Sidin sayang benar lawan orang-orang Martapura. Orang Martapura kada tahu Sidin mendapat tawaran semegah itu. Hanya Sidin kan berkisah kada tahu bahwa Kuso kumpul mendapat tawaran yang sehebat itu, tapi ditolak Sidin. Aku masih sayang di Sidin lawan Martapura. Allahu Akbar. Luar biasa Allah, dasar orang Qur'ul Afwan kada kegampangan. Kayak Nabi Sulaiman juga dibawakan harta benda macam-macam, banyaknya luar biasa, bakal karung lebih. Pembantu-pembantu nang bunga-bungas, punya Ratu Balkis pemilihnya hakun menerima ini, lain Nabi. Sekali sampai hadiah ada diterima Sidin. Padahal kan Sidin lawan Ratu Ikam, aku masih banyak, lebih banyak daripada ini yang Allah berikan. Ini kada apa-apanya Sidin, aku masih banyak diberi Tuhan, lebih banyak daripada ini. Mulik utusan memadahkan Ratu Balkis. Ada berarti disebut Nabi itu, sebelum bijakanya seandainya Nabi Sulaiman tuh menerima hadiah itu, ada pecangan sudah bubuhannya masuk Islam. Nah, masih kada. Jadi luar biasa Rasulullah sendiri. Saya benar sih lawan bubuhan kita Kalimantan Selatan ini kita dari kada tahu. Nah, kita nang kada tahu. Itu hanya sekilas, belum lagi nang lain-lainnya. Sidin berkisah nang Kuso kumpul itu hanya sekilas saja di sini. Karena kebanyakan kisah jadi fitnah di sini. Karena ada kisah-kisah nang kita kada tahu menerima akal, lalu kita akhirnya mendustakan. Nah, ikan situ secara ringkas tadi bahwasanya muraqabah itu akan hasil dengan sebab keyakinan kita nang kuat bahwasanya Allah Maha mendengar, Maha mengetahui, selalu mengintai-intai, melihati lawan kita, apapun perbuatan kita, dan bahkan apa yang terdetik terlintas di hati kita diketahui oleh Allah. Nah, ingin situ mudah-mudahan kita bertahan mendapat keberkahan dan rahmat daripada Allah, berkat kehebatan, kelebihan daripada Imam Ahmad bin Muhammad. Insyaallah malam Kamis mendatang kita kembali mengadakan acara bulanan tausiah agamanya yang akan disampaikan oleh Al-Habib Habib Setiaw.
biasa. Ada kumpul akwan jadinya nyuguhannya tuh di Kalimantan Selatan nih. Nah kita berdoa sedikitlah tahlil bahwa mudah-mudahan orang-orang yang kita kawani pada malam hari ini mendapat rahmat keampunan daripada Allah. Bismillahirrahmanirrahim.